Waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM, wangalizi wahe shabakati la internet ya mridungao harumwa ye site nkuu yahatru ya habari za Komori. Ila miadi ikao ndo ranikana ya ukaya ngaridjo kaya harumwa ze lera zinu, pvwadzima ne waziri wahe ze habari zo pvondze no mshirikiano yadhwaminishiwa wo ulemengu wa kiarabu, Docteur Dhul Kamal, Dhahir Dhul Kamal, ikao ngaridjo kaya, Docteur Dhul Kamal, ikao woyi makamu raisi mzamani wahe le jumba la mawakala, ngaridjo kaya mdzima mengoni mwa ezi tswadaho za huwana wa Komori, wazizima ha ilmu pvanu ntsi dju. Leo hahundru ye makamu ya utrende yaye wizara yahe ze habari zo pvondze. Ye hawa kaitsi nyangu leo, ye dunia indjia harumwa mharibati, harumwa inu rambao ndo ulimengu, ye communauté internationale nge itsambalia, Vladimir Putin ne suala la Ukraine, raha wa Komori, raha kwatsushindo djua e position yahe sirikali ya Komori, raha kwatsushindo irambua, e maesha yabadiliha, hundani wanu washemezao ye maesha namna yaliyo, lazima ye waziri wahe ze habari zo pvondze no mshirikiano, bwana Dhahir Dhul Kamal, rimwishiliye leo, yarongoze wa Komori, yaonese ze fikira zahahe, e faliki yahe ntsi ya Komori ngeno ndapvi. Docteur Dhul Kamal, ngawe na umrongozi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Mwananya nono, rahanda de humshukuriya Mwenyezi Mungu, mawudu razambisa, na hurudi hushukuriya pvwa ripva ibahati leo, risho rike pvwadzima na wawe, na wa Komori, ha ujumulifu wao, ili rihadisi mbapvi, rielezana mbapvi, rinahadisizana mbapvi, zo zikao imihima iliyo harumwa intsi yatru na harumwa idunia, ha ifuvu la huka, mawudu wazipekeleza pvapvo, mamili waziri wahe ze habari za pvondze, be wa mtsena mwanashama wahe sirikali pvo ndo waziri, be wa mwana Mkomori. Yahanda de hurongoa mansimia Mungu, nike duktera labda wa sagesse, be idara da uduktera rasati sinayo, wami mraya nasoma ha ikiasi, sha wami sina makama ya duktera rasa. Ngatsoripva makama ya duktera ya sagesse labda, mbele horenda, insha Allah, pvamoja na wa Komori. Marahaba, bwana waziri, wa Komori washangaya kabisa. Washangaya kabisa, ne maesha yala ya duba. Yapanda. Yapanda. Le gashi liheya, essence iheya, ulimengu ushangaya, hata wananyasi walio harumwa e diaspora, kawo de dhwamana wahe diaspora. Kawo de dhwamana waho wa Komori walo pvondze, washangaya inamna Farantsa, wao, imaesha yapanda, ngwalilao, iho randzi, hata wanu wadjao, apvaha ngwalilao, walo hundani ngwalilao. Tsitsaha uonese, ye mana dunia ngeno ndapvi swafi. Iza djiri hindri swafi, swafi, swafi. Marahaba, yahanda de uhambia mwananya, mbeno wa Komori amba zilawa ha Mungu, zisenda ha Mungu. Rambe uka raisi Azali Assoumani, kula katwera na hanizi zamba harumwa e dunia ini, Mwenyezi Mungu erilauza na mitihani. Mitihani djoka umdziro, ile rifanye jitihadi, rinahane amba ruhumbwa, rinahane pvo ralaha, na pvahanu rendrao. Apvo ntso mwambiana amba riremwa na mtihani mdziro wahe i Covid-19, ulio ta hapvasa, Mwenyezi Mungu asirilauza harumwa upande unu. Mwenyezi Mungu asirilauza tsena harumwa upande unu wa djale upvani wahe guerre Ukraine. Apvo wasi wanadamu yahanda lazima ni risheuhe ridjidjise. Epvani Mwenyezi Mungu asirilauza harumwa zitrongo zini. Ati harumwa mitihani ini. Emana ntrini. Mana atsaha rike rifanye ndjema. Harumwa izi mauva pia. Harumwa idini. Harumwa inamna ridjivingao. Hamna namna rilelao. Haina mna la lazima ni rikabili imeso. Mana idunia ileo ini iviri kamwe. Nza za leo zo ziviri. Zindza zilo muhimu lazima ndizipangie, ezindza za emeso. Pvanu tsorongoa amba mitihani ini idje idjo rianyese amba ilazima ni kula suku Mkomori, be mwana alo harumwa edunia ni, afikiri imeso. Imeso yo changement climatique. Imeso yo nkondro. Imeso yo mauwade. Le dunia lo lirendeha dzima. Ala kulli hali Wakomori wasilona. Mtihani unu kawadja tsi nde Komori tu. Tasari mkinishe kamba hata hatru hunu. Labda wahafifu mbapvi. Rana ha wo zintsi zasalia. Pvapvo, ntsomwambia namba kweli dunia iremwa, iremwa mana i covid, iritsongesa ringia ndrani, ridzama, karalawa mwendze, pvao ça veut dire que karafanya hazi. Na naka wandru kawafanya hazi, pvapvo wandru kawa créer, ini rongolwao richesse, yaani kara créer mali. Pvapvo kaka wandru kawa créer mali, pvapvo uka taabu ya shahula, uka taabu ya zi ntrongo zikamba nde zombo na zo za lazima nizirumishiwe dunia. Be ridja ripara tsena mba sous contrôle la mwendze, kula wandru wana haja ya zana, wana haja ya markabu zitransporte, wana haja ya zahula zengi, wana haja ya kakila sho shikao amba wakati karashifanya, wakati ulibandza lile wandru wandarenga kawafanya, shihafifishi harumwa edunia, shivunguha. Pvapvo zintsi zilona zintsida, zilona zinguvu, ziliona inamna ya ushinda wa ndreha uharaka, wawo uka harumwa wangu mpapvi. Beta wawo wa lazima wakena wangu mpapvi, nerisiwona inamna walona taabu. Ukraine, wakati yareme nkondo na Rusia ze gazi, ntsi za Europa zilona nguvu, zidjipara harumwa taabu za gazi. Ewa sididi sa ritsopara hapvi, i gazi ripishiye, ri chauffeur rumie, mana nde énergie we rumia. Pvapvo, ntsi urde zizo, zilona zintsida, zilona zinguvu, wa harumwa taabu. Pvapvo wasikao amba ziankiba zatru hafifu, uwendeleo usoni watru hafifu, ra harumwa taabu, wakati mwingi lazima niripare misaada, pvo rishinde ri enshi, rishinde rike na nguvu, risidjipara harumwa udhaifu wazidi, wazidi, zaidi, zaidi. Bea, yo nde pvahanu rilio leo, idunia pia ibabanyiha. Dunia pia ingia harumwa mvurano. Dunia pia ingia harumwa uharara na hamu. Wananya wa Komori uzonyesa pvanu hasani amba idiaspora wasi wonyesa zo zihigiriwo harumwa ntsi libwa pvo Farantsa. Pvapvo yonyesa mana wa Komori pia leo, kapvwasi mndru kasina mwana wa diaspora harumwa lidago lahe, alo pvwe mwendze hoho, ahadisi na wao, asaidiye na kakula suku. Wo wasuona déjà udziro, wasuhisi, wasuenshi, udziro wa Farantsa, wasuhisi, wasuenshi. Wasijua nazo zipviri duniani, mana naka wende harumwa supermarché Farantsa, kushinda upara ilitri ya mate ya tournesol, au ya hali, au thamani heya, pvapvo, Wakomori katsujua kamba kawasizijua, wakasizienshi. Wasizienshi mara mbili. Mana rangu wasaidia hoho wanazo, to walio hunu, rina zitambu mana humvo udziro. Wasijua leo, mana wana walo Farantsa wana magari, upashia magari kula suku de, watso kwesa wende hazini. Wawono ithamani ya nirongolwao l'essence pvahanu ya para. Amba leo takriban litri ya l'essence Farantsa sipvira ziri riali 520 huheya. Pvapvo wasihisi tsena udziro uwo. Pvanu rina taabu mana wakoruvelishia 20 hunu, leo watsoruvelishia 10, labda. Woshinde rio. Donc, uwo taabu ndziro ziriremao. Nde mana amba Wakomori, wontsi pia wasijue dunia namna ilio leo, kesi ndzame na wao, dunia irendeha muji mdzima, irendeha dago dzima, kula zihigiro risijua na sisi zienshi, mana naka zivungwa hoho na hunu zitsovungwa. O, bwana waziri, huzionesa yapvo ndro, hama de namna razivirilia ya ukaya, diaspora yahatru, isa idusa wa mhono, ilembeleya, harumwa ye Ulaya Farantsani. Ba hata waisa wandiso hudja pvanu washemezao, maesha, wayabaliya hula, e crise, waibaliya hula. Sha hunu ndani, hama ngapvo wandru wa kisiasa, wandzo ike hama kapvatsi zadjiri, Hama kapvatsi zadjiri harumwa ye dunia, na wo wandru wa siasa, wasoma, waruma, harumwa ye ntsi inu, mfano narangaliye, ezahe, e mwananyasi, gouverneur Mwinyi Baraka Said Soilihi, hapara wa Komori juzi pvanu. Yaukana mdube upareni ba Azali, ngwangamizo ye ntsi ye maesha yapvanda, oui, Azali ndiye ata Umar Bati unu. Huzirenge namnadje, en tant que ministre affaires étrangères. Hauka huzishiya. Huziwono huzishiya, ze kalima izo nazamba pvanu. Pvanu, zahanda mwananya Nono, wa Komori, tsitrendesa tsuhambiya zo pvanu wasona zingiro pvwendze. Wasizona wasizieshi mana zifamiyi zao za mwendze. Wasiona namna wantru wahatsao, namna wantru waliyao. O Wakomori wao tsi wantru ikao amba katsina hikima kawasielewa. Komori wasielewa. Pvapvo, mndru hatsohima pvanu pvatsa onyese que zihigiriwo Komori, ndjo subutu mndru kwamba zo nyangu mpvavi, rana ntsi zangina, zizo, Azali Assoumani na gouvernement yahe ndi yazitiya, opvapvo mndru hatsa, umbe wa Komori, amba wa Komori kawasiona idunia wafuya matso, au kawasina zankili. Ngamdjoka udoshinda haini mwezi wa raru, hau haini mwezi wa sita, mwetowa fonds de garantie hama nda zila za juzi zaheze 5 milliards 5, parce que ngari, sisi ngaritanabahiyo ya ukaya, sha tsongeza rilo harumwa stabilité apvaha, ritso wana, ritso shemeza, rilo kairi rana ntsi zindji, rilo kairi rana Farantsa, parce que mimi tsi racontiana na mzungu, juzi pvanga sina ntsi unda rubano, sawa prix, kaunambia ukaya ngushangayo. Ngutsaho mafura tournesol hunu nguyahundro sawa prix. Heni hindru yashitsahao ngushihundro sawa prix. Ni shonga shifora hisi rahana hula. Wo mzungu wendo no hudja, wendo Farantsa no hudja, wendo Paris na hudja. Hadja sawa prix, tsionana naye sawa prix. Hakauziwonesa ukaya, eze prix zilo hunu, zilo sawa prix. Ngizo rahisi rahana zilo Paris. Haku, haku, haku. Mungu nazidishiye. Donc, nge ngamdjoka ushinda, haini mwezi wa sita, mwende mwasinye fonds de garantie, harumwa ze banki, mnike ye matajiri, ze ndrongoo zinu zidumu pvwake stabilité, hau ila improvisation yahe 5 milliards. Rabu zihanda Mwenyezi Mungu atsobariki ya makomersa yahatru, maopérateur économique yahatru, jitihadi waifanyao, ili washinde wasahilishe wa Komori, pvwadzima nezi jitihadi zahe sirikali, hususwani ya rais wahe daula. Be, nirudi niwambiye avant, amba wandru wahirao, wanadamu, amba washuke wa zine, wa wane, honyesa amba pvale nde siasa. Yo Wakomori warambuwa isiasa. Wakomori wafanya ino la part des choses, wajua andzauwa, wajua za siasa, wajua za kweli. Yo nde maana leo, amba ramakini, na ihawa ya amani, na salama, na uwelewano, ulio na maraya, na suruwahirao, ruwashadidishe, nde maana rilo pvanu rudi hwaledzana, ruwambia amba, na mfahamu, kutsaha mndru ake na yezi, harumwa pvatsake harumwa place ya Azali Assoumani, au ya Abdul Kamal, au wa ili, ngina, yo haki, mana harumwa démocratie. Sha, na djena solution, izidjonyesa amba crise idja, eritsofanya dje dje ta Wakomori, washinde wapare zaidi, zaidi, wapare zahula zaidi, zaidi, murudi zo wazanyesa. Wasiruonyesa amba harumwa etambu rangu wakati wa covid, wakati raisi Azali Assoumani anadi hukamba, ilazima ni dialogue ye secteur privé ne daula iparuhana, mana yo nde ndzia, yo nde faliki tsotsongisao Ikomori idjishinde idji ende mbio ta ishinde ivungudze ya maudziro ha hutsaha zi maadini, yani rongolao denrées de première nécessité, zike harumwa entsi yahatru. Hata ngeli hau hali be zike, ile tawe pénurie, mode zo wazanyesa. Iyo nde ndzia nyangu, na iyo nde mafikira riyatsahao. Fikira ya huundra, ya huzunguha, ricontribuer namna ritsoshindo rifanye, hata ziwo, zo wazonyesa vavo, mndru aenda sawa prix, apare ya mata ya tournesol. Arudi tsena naka, ayapare na rahisi, iyo nur ala nur. Rende mbio, hata ilasansi, ike harumwa entsi mraya ipare. Rende mbio teke hafifu, rana ntsi za mwendze, mana leo hatru hunu, ya riali 100, labda wa 50 au 40 gasoil, sha hawanyo hoho ya riali 100. Bwana waziri, kaudja yapvo, hama nde namna uzambao, Wakomori wendji ngwambao, Hauka ngwadjuwa we zadjiri, huzionesa pvanu ukaya e dunia inu irendeha mdji mdzima, Farantsa ngwahulao ritili ya gazuali ha riali 250. E lasansi ngwahulao ha 220, na 220. Hunu ngarihulao lasansi ha riali 150, ngarihulao gazuali ha riali 130. Sha, e maesha yo tsi sawa, hauka hula e mapesa yo ngayo, e mishahara yo tsi sawa ni yahatru, izo ndizo Wakomori hunu wambao hunu e mishahara ngiyo midhwalilifu, e lelo, e shiuno lelo sirikali, mwashinda mlona ushindzi apvaha, hauka, d'après ze enquête rafanya, ngarilindao à peu près 180 000 personnes ya diaspora, wana watiti na wandru waduhazi, wadjao harumwa e mezi mili inu, wa wanadamu wendji. Yapvo zila mbayi za mabawa ne mbayi za cuisse, zawahiza hulwa hata sababu de 5000, e 5 milliards 5. Yapvo ngazidjo hwisa dans 2 mois. Apvo dans 2 mois ngazidjo hwisa. E ngaridjoka hundra ndahupvi tsena. Parce que pvanu hudjana, wakati warenge diplomatie, hwamba, e siasa yahaho une diplomatie économique. Yo nde chapeau wayi lancer, harumwa e entrée yahaho, haurenga e diplomatie. Nabuzi hata risimia Mungu, insha Allahu, wananya watru watukufu wahe diaspora, wananya watru, wadje wone zilo harumwa entsi yawo, ririke pvamoja, risaidie, mana naka wadja, pvani, ha wengi, wadja harumwa entsi yatru, pvao wadja consommer, pvao wasevinga mapesa wadje, pvao rusu watoliya dua wadje pvani, insha Allah, ririke pvamoja, mana risamini, amba ise tsoka wawaswili harumwa entsi yatru, basi Mwenyezi Mungu atsorizidishia zina ya mazaye, mana watsu dja rike pvamoja riconsommer, rifanye hazi. Yo ntrongo ya handa. Ntrongo ya pvili, urongoa amba rile 5 milliards ya mettre à disposition. Ile yanyesa rabuzi ya handa. Harumwa e tarehi ya Komori. Amba kapvaparo ka sirikali pvani yafikiria haina namna ile. I solution ipermettre wo leo, izindru zike zisitrawe. Na rishukurie, na riencourager. Na pvapvo imana. Ila improvisation, hau ila fikra, mwandzo ike permanent. Pvanu, parce que hama mndru ngono hama ila improvisation, ina mna niwonao mimi, est-ce que ngami tort hau, Ntsoambia ba improvisation parce que économie ke kana improvisation. Mais tana djele improvisation, yo improvisation ndjema ala kulli hali. Quelle belle improvisation. Mana leo, ipvo yatiwa ndziani, muono zifaida. Zifaida ziwaswilia Wakomori, hususwani Wakomori watiti, hususwani Wakomori wadhaifu. Nazo nde lazima ni ridubrie, rumbe Wakomori amba, he, sabuna, zo rakafanya, mana rakafanya ndrongoo prévision, rifikiri, riwono zitsoka omeso, rizitia ndziani. Mana crise ya moja yeka ilalika. Ligashi la moja pvanu kalaka rilalika. Lidja ha ufumba tu. Nrudi tsena nimwambie ni tsena amba, pvanu, Azali Assoumani ka improviser. Weye mndru wa wizani. Weye mndru wa huvwele he portefeuille yahe umraya. Azonyesa en 2016, wakati arenga zidhwamana zinu. Ashukidza ligashi. Wakomori, wotsi madhwalimu. Wakomori, wo ma reconnaissant. Washuhudia wakati ligashi laka hedzewa, laka 650 essence, yashukidzwa 600, gazuali yashukidziwa 450, ligashi likao madolo litsongeso mwana Mkomori na kapara mwana mhogo, kapara mwana ntrovi, kapara mwana afi, kapara mwana mbwedza, ajua mpihi, amli, lilawa 400 shuku 250. Zo neema ndripvo apvo Mwezi Mungu arilaudza, aritamani. Neyo kaka improvisation. Mana ike tsongesa croissance économique ihigiri, iwonyesa amba idonne confiance ya maraya, ma consommateurs, yede mana, zena. Ze bari, Monsieur le Ministre, ndrongoo hama nda izo mtsoshinda mwazamba haini wakati hata mwafanya rappel yahe izo Azali yafanya sha, hama Azali kadjafanya hata mba ndrongoo, izo hamba wewe apvaha, izo ndizo zambwao ho ndziani Azali katsina yafanya, napvo, ndrongoo hama ndizo, c'est positif, Wakomori wadiwaza izo wamba wapvaha. Ntsufikira amba labda yo halati yatru kweli. Karisifanya jitihadi, mana kesi kamba Wakomori wadala, be dhikri, ndo horo wadhukuri yazo. Dhikri yofa yo mwanadamu. Mrantsi ya opposition, warenge ze micro, warenge espace médiatique, mbuliya wao, nyinyi mbaki harumwa ze ndrongoo technique, mrantsi ya communication, c'est ce que je compris. Zo una haki. Na haki upande wo sha, nde mana leo, rishukuriyo pvo wadja uripva mirongo yeni tsena, mana nyi ma journaliste nena mvire, murivirilie, muridise masuala yani, djo riyarongowe, rionese. Be Wakomori wao, tsi wahainifu, Wakomori wasizona, wazienshi. Na ika mlozi, tabaduli ya 400 francs, akoliva 250 francs, lo sika mwana afiri dja rumli. Vavo ntsuelewa, inamna tsena ya kwamba Azali wefikiri portefeuille, ini rongolwao, i pouvoir d'achat yahe Mkomori. Unikomea yapvo swafi le banguzi, swafi aka uzonesa yapvo ke mlozi, aka uhula ritili ya gashi, ha 80. Hadja hasisiziwa haka uhula ha 50, harumwa randzi 2016 hata na leo. Shefi ye ushindoni nda ilawiyo. Hatsoka urihuliza 707, monsieur le ministre. Kamdjashinda mwa mettre ordre. Mwa mettre ordre kasha, pvanu uka uhula mfi. Uka uhula gashi ha 80, hapva hudja ngo hulo ha 50. Pourquoi mfi ya tsupa losi ha ebei? Pvanu, karitsudjuwa rarongoa ba zindrongo rishindi pia rizifanya ndjema. Na kweli be, zo wasunda hanidzana tsena. Ritriya sharia. Zilio pvani rishemeledza. Mheshimiwa Raisi, worongoa kula katika shinda umidza polisi, kakila bazari. Sha wasi maraya, ka mndru kasirenga za hidhwamana, wakati rarongoa amba ifi shuku. Lazima nifanywa thamani riali kadiri kadha. Be wawe mraya ulawa wende bazari, ununua, pvo usilagua. One kwafanya uadilifu. Donc, upva, ndrongo lazima ni rizifanye rontsi pia. Ha ya malezi, ha ya misomo, hata uadilifu nuka utsodja ka wasi kula mndru kafanya, rangu ula urongoa, ta ula uona, ta ula akodza, zo pia rizitsogesao ripara zifaida yahe mavuna moro rizitao. Na si ritso waswili pvao ka Mwenyezi Mungu apvendza, mana risamini harumwa ye zifaliki zilo no raisi we daula na jitihadi rizifanyao Wakomori, watsorenga dhwamana zao harumwa upande wo, wasikiliye wananyao. Mana wakati walo sikafi, wadje udza, watsodjuwa udju riali 400 walo sike na tabu, we udza riali 600, ala kulli hali, upva malezi ya dini pvapvo, upva malezi ya shubinadamu ya lomoni pvapvo, ikamba Wakomori, franchement, risimia, rishinde riwaswili harumwa upande wo. Be risidjuwa na tsena, amba zifi zo djuwa kana wakati, amba zireme hapvo, ntsi mana za nyengi, pvapvo jitihadi lazima nirifanye. Mwananyangu, ndo hwenda mbiyo, ulozi uke mwengi harumwa entsini, risike zifi zike ha wengi. Nde mana, urais Azali Assoumani atriya zifaliki zahe Plan Comores Émergent, ne économie bleue, mana risamini, amba zifi zeka nyengi na suzo na kula suku, wasi Ndzuwani, mkabala hatru shisiwani hopvo kashusho rongolwa pwere, lodjwa kasuku amba lisiku hali ni riali 100, au riali 50. Imana la djengi. Apvo, lazima ni risome wana watru ulozi. Lazima ni rifanye jitihadi, ibahari kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ritamani yayo, ilo na utajiri mwengi, mana nde bahari ilo na zifi nyengi harumwa dunia, mengoni mwa zibahari ilo na zifi dunia, lazima nike ife ike, wandzo no rongoa vaja, vaja. Ike harumwa entsi yatru amba wahebura uno, usitamani wafi. Uripare rizudze mwendze, ta stobaki wa unu ramo pvana, ritamanyana mana rishindru rudzu mwendze, ripara faida walozi watru waenshi fete. Yo nde zimana zi programme ya Sofish yatiliha ndziani, yo nde mana zi mbio zendewao na i service yatru ya ipêche, na jitihadi zifanywa rishinde usine ya pêche ipare wandru werenge, rangedze na wana ruwasome, hao ma upande wo yahe ulozi, ile rishinde rike nafi ha wengi, mana zo ritsotsongeso ala kulli hali, rizipare ha urahisi, be tsi nde ligashi tu, ligashi tu kalina utsongesa zifi za shuka za kamwendze razipare ha wengi, be nde wakati tsoka urisomana, rifanya jitihadi harumwa msomo rikana walozi waka ha wengi. Bwana waziri, ngamredjei hele twaramuo walishemelezeza. Walishemelezeza diplomatique, une diplomatie économique. Leo wewe ndo ulo na usukani wahe zi habari zo pvondze. Yapvo ngonano na matajiri wendji. Yapvo ngonano na ntsi zindji na mabalozi wendji. Mana hindri ne mabalozi wahaho, maambasaderi wahaho, wahe ntsi yahatru walo pvondze, walo harumwa ntsi nkuu, watsoshinda, upande wahe ledima, kahurongoa upande waho ulozi, upande wahe ledima rahundra, ani dima la industriel. Sha leo, inamna rilimao, ngarilimao hambaya. Ha? Ngarilimao hambaya. Eka ridjadjo shinda, E diplomasia haho, wameya, wandziha, warumia wo ustaarabu waho, rahundra zana. Zana za dima, za hudja rirenge Banda Samlini, rirenge ardhi yahatru. Ritsantsawe, ritabu. Rihundre dima la haraka, tsi dima la uza pvondze, na ritsokana autosuffisance alimentaire. Rikane namna ya udjitosha harumwa shahula. Eka ngono leo, monsieur le ministre, leo le djimbi lirengwao Dar es Salaam na Tanzanie. Karina udjuwa rifanya hama Tanzanie, karina udjuwa rifanya hama Bushini, radjilimia ha industrie. Namnadje économie yahe diplomasia yawe namna wifikiriyo. Bwana waziri, ngaona mrongoo. Ya hadari muhambiyo ka ntsi hama nde yatru, kapvatsi diplomasia ngina kapvohopvira, katsi nde diplomasia économique. Mana wasi tsi nde rilindwao, ra décider harumwa Ukraine, na harumwa zo zidjiro na zidaula ndripvo za dunia zi superpuissance. Apvo djitihadi yahatru ya handa, rihwenda mbio, rikena uwandzani, rikena unanya, rihire tsena, ya matagiri, yalo pvondze, wadje wadjo ripara. Sha siku na korongoa affaire ya diplomatie économique, amba iyo nde zifalki za urais wa daula. Zifalki zatru, mana wasi ra harumwa itahati yahe, surtout diplomatie. Tsi bwariya siku iyo, tsi ngamba, wandrongo ilo muhimu. Diplomatie intérieure. Wandru pia wadjidjisa, eyi diplomatie intérieure yo hindri. Pvanu karina hushinda raudza ntsi yatru pvondze, kakaraipanga, kakarafanya diplomatie harumwa entsi ra sensibiliser wana wa Komori wapve ntsi valeur. Mana na kakaretia surwa repva valeur, karina ushinda reudza. Vavo imuhima ya handa, ndo wasi hupanga Ikomori ndrani ndrani. Ndrani ndrani, wonyesa agriculture. Agriculture, ilazimu ani Wakomori, wana Wakomori, wakene vocation ya ufanya agriculture, ramwaro wasome. Ramwaro tsarifanya agriculture, lazima rikena mabandza. Lazima niripange Wakomori, waelewe mamdru tsi agriculteur, wetsi hubalilia ntsi za agriculture. Rifanye izi problématique rilio nazo, na zitabu rilio nazo, harimwa foncier, harimwa ntsini, rizipariye shawiri. Mana na kakarashinda, raelewa maintsi, yo programmewa, yo hentsi, yo occupation yo fanywa na idaula, na karongoa mabanda Samlini, vo pvanu fanya dima, vavo mndru kasina hazi za dima, tsende vavo. Vavo lazima ni tsena, harimwa entsi, rirenge conscience. Amba pvahanu pva lazima ni pvafanywa tourisme, yo daula lazima ni pvutarumu. Pvanu pva lazima ni pvafanyiwa hazi za bundo, i daula lazima ni pvutarumu. Ketswa isama kutsudja waka mwenyewe, yo pvahanu pvale. Sha uelewa amba zitsorengwe satwa ne sirikali zisifanyishiha pvale, lazima nizifanyishihe. Vo ujo pare, ihaki, ngatiti yaho ilomo ni pvavo, ketsudjo yaka, ujuma ihaki yahe daula na warayi. Donc, rina hazi nyengi ra uzifanya harimwa entsini, za hupanga ini rongolwa haluha shimanga i écosystème. Yaani, zindrongo zilo harimwa entsi, tsa mdjeni atsaje, au mndru atsaritamaniye mashini, ridjo rifanye dima, be ridjo amba kati tsoka risenda ralifanya, kapvatsi tabu, ndrongo nyengi, wasu propos wazo ntsi djupvani. Wandru watsopvendza wadja pvanu wadja fanya l'hôtel. Be na kadja dja rongoa amba itoli tse fanyiwa nde Ikoni Djabali, kawa Ikoni muhimu rongoa amba, pvanu nde hatru karina hungiya, au karina hufanya. Eri djo fanyaje. Vo ihanda, lazima ni risensibiliser. Riheze intérêt supérieur yahe daula, yahe wa Komoro ntsi pia ripange. Rike, rione namna ridjo panga ye meso. Mana na kakara programme, kakarisina vision. Pvwadja wandru wa shimaroko wadja pvanu pvodjana. Harimwa yo nde yakiba, tourisme. Waonyesa utajiri rilo nao harimwa ndzia za tourisme. Waonyesa amba bezo kazina ushinda zingile ndziani, kakarishina schéma directeur ya tourisme. Raha karongoa amba i corniche, iyo risitsaha rifanye hôtel za 5 étoiles vavo, Wakomoro waelewa amba kutsodjuwa, walawa wadja kentsilia zipa géométrique, warongoa amba haho, haho, nawe tsi haho. Vavo mndru hatsadja afanye tourisme, mwambia amba lazima nawane na mndru alo na i pa géométrique azingaria. Atso ngamba, ndjo nimenye wakati wangu hunu. Vavo, inamna ya wasuhundre Komori, lazima nirikentsi. Riwafikiana, risensibiliziana, Rono zo zikiriwo, zo kasikiriwo. Surtout rihashirishana, mashababi, waelewe, amba leo, lazima ni mtru ande mbio, asome muhono wa hazi, ake tayari ya hufavoriser zi politique publique, mana ndo zo mtru mtsengesao, ake waje investisseur, ajua pare hazangi. Eneka, risa ribaki, mode namna ini rilio leo, kula mtru evuria, aba nde hangu, shonga shini, shonza shini sha hangu, vani kuno ujo ufanye, vani kujo he installer, kartu shila raudara. Donc, yo, ya handani, vani ripange na za administration zatru. Waelewa ma, mtru avinga entreprise ajo vani, lazima na hija vana rengwa mihono mili. Azingariwa, mana pvo rielewa rezo ritsahao. Isha, akaja vani kawelewa mba, azingariwa mihono mili, astambishilwa, aonyesewa zo, atsoparo zi faida atsoziparao, mana we lazima naelewe zo, isho mwentsi, udakata tsukaono, zi faida atsozipara ivinga entreprise ya. Mana karisi weke duniani. Wasile ntsi maskini tu duniani. Wasile lona tambu tu duniani. Kula wantru duniani wana haja na ma investisseur. Ata Farantsa, ata Marekani, ni wana mahaja na ma investisseur yo elewo. Vavo, wasi lazima nijipange, hunu ndani ndani, rike wantru walo watayarifu, walo wakinaivu, ile rishinde ripare i wanu watsaja undre, nezo zifaliki za rais wa daula, rihundre i akiba par le, ini rangolwa Plan Comores Émergent, vanta mwaha 2030, ile rishinde i économie yatru ibasauhe. Marahaba, bwana waziri, holiho ngasi harumwa le suala laho wamanga wahatru, diaspora ya Baraka. Aka, kangana ba diaspora ya Baraka, waudu walona wo uso le bundo uliwonao harumwa intsi inu, halisi halisi, ilo ngazidjao hele, ziada na mila zahatru, ne ziada na mila zahatru, le tumo la mwando ngalianguhao harumwa Ulaya Farantsani. Sha karina ndzarire kwa dzitso. I maesha yahawo namna waishiyo Farantsa, i mndru ulo Paris, ye ambassade yahatru ngiyo Paris. Ye ulo Marseille, eka ngwandzo kartasi, mpaka yarohe, yalipve 200 euros, yarenge métro, hata yawaswili Paris. Yende yatsahe papier administratif yahahe. Ani, ye shawiri, le shawiri ulifikiriyo apvaha. Ili e namna ya u installer ye consulat yahatru Marseille. Hau ze consulat za lazimu zike harumwa e midji ilo na agglomération yaho wa Komori. Ili ye Mkomori yake karibu ni administration yahahe. Engo fikiri dje ne siasa yi, bwana waziri? Ala kulli hali, miongoni mwa zisiasa lazima zifaliki za rais wa daula, be isiasa ya ntsi, ndo husahilisha i maesha yahe maraya. Naam. Maraya yalo ndani, maraya yalo mwendze. Namwambiyo hata hunu ndani. Ne Mkomori amotsaha kartasi, wakati wefanya ndzia hata waswili Ngazidja, au ulawa nyuma kela shuku mzambe hezunguha, au ulawa Hamahama djaitsaha Moroni, au nyuma milima djaitsaha Moroni. Iyo, i namna rakwetsi pvani. Rika pvani, ta kartasi nirongole extrait, mndru amotso i légaliser, harumwa masiwa yasalia, ntsurongoa mndru alo Moroni, na lazima narenge taxi yadje hunu, yakoka obligé. Yapashiye avion. Apashiye adje. Pvale pvanu yadja légaliser karatasi. Extrait de naissance. Rika pvanu, wa dramu ya higiri pvanu ya madjireha, 80% wantru waka harumwa madjireha, wantru wakozo zunguha karatasi. Wafu. Zo mengoni mwa ntrongo, zilio amba lazima niziparwa na dalao. Wakati mwingi kashindri zatiliha ndziani, hazi shida ngatiti ze daula. Mana daula, yo yenshi, c'est vrai, ha mafikira be, na nshida. Za mali. Za mali. Na nshida zo si mara yende rizitsangao. Ne mengoni mwa zitambulilo nazo, wasurungwa be assiette fiscale yatru, yaani ze ressources zatru zo ntsashi. Mana fanya jitihadi ramira, alhamdulillah, rika pvanu mba tahulipvwa. Karakoshinda ralipvwa, Mwenyezi Mungu aridjaaliya, insha Allah, na rizidi ushukuriya, pare rangedze riwaswili pare na za saisai, zo rizifanya. Bizo zita jitihadi zahe i daula na maraya pia, rielewe mihima ya zitrongo zo. Be, ripvwangao, mana katira waswili pvani ha, ifaliki ya urais wa daula, Mheshimiwa Azali Assoumani hanambia mengoni, tsitsaha tsena mndru aje Ngazidja, awala umwala aje hunu, ajo légaliser extrait de naissance. Mashallah. Iyo nde ndrongo yanambia, mraya Mkomori, kula yo tsushindo ifanya umwangu si administration yaho ike karibu na waye, zitriye ndziani. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ha ijitihadi ya rais wa daula, na jitihada zifanyao, rishindi ritriye ya Ndzuwani, rishindi ritriye ya Mwali, ya Mwali apara ne bahati ya ino ijiri. Leo Mndzuwani au Mwali, we légaliser kartasi yahe Ndzuwani. Upande wa eze passeport. Upande wa eze passeport ni itsoja. Itsoja. Nisuamini ke zijitihadi na uradi wa rais au urongoa kula suku. Rishinde ritriye ndziani izo. Be usujua amba extrait de naissance, tsi sawa na passeport. Na passeport. Avo passeport iri harumwa utwaliya. Mana toko tsulo hurongoa rivi ngende, lazima nirahire ngerenge ze hadhari. Ile service ibaki, ile yenshi, et puis ihafadhi, na mraya, mana kari fanya namna mba, zi passeport karishina razi contrôler, karishina razifanya, vora karahafadhi mraya, karahafadhi ntsi. Risenda, ngao ka ngao, tsowasu. Inshallah. Au niveau yahe diaspora. Au niveau yahe diaspora, tsena karala sa jitihadi. Mana pvwatantsi ya makavakata représentation diplomatique, neraha wengi, wanazioni wengi, mori Maroc, alhamdulillah, rishindi ribua ambassade Maroc, ha? Na ntsi zasalia, shini ri améliorer administration. Farantsa kweli. Na hoho. Shindo shisiwa sha tsanu. Yo mengoni mwa libele dibwavu liramusao. Ramusao. Vavo zijitihadi lazima nizidi. Na vavo mengoni mwa zizo mtukufu rais wa daula arinadiao, hususwani hunu, namfanye jitihadi, ate diaspora baraka yatru, wananyatru ikao amba wahilala asubuhi worifikiri, woriharamia, wo utsaha rike ha wema kula suku, wastaabihe, ritsengele rike karibu nao. Zo kweli, rende mbio muzienshi, ta urais wa daula, katarenga zidhwamana zinu. Hautsengeleya harumwa, hususwani, harumwa lijera la Marseille, ile lijera kena ni rongoao représentation ya consulaire, ile sahilishe effectivement wa Komori. Zo nde za kweli. Wantru wangiandziani wande mbio, ka rais Azali anunua bâtiment lazima ni abriter i consulat. Be, nisufikiri ame mitwalaa, wakati rakayona mana rikari, harumwa haraka haraka, rakotsa rizifanya ye huba. Labda leo, raharumwa hufikiri. Be mana pvahanu pvwa dhaifu mbapvi, mana ilazima ni répondre na norme administratif, za accueil public, za ufanya zilongo mbali na mbali zo. Rija wakati rakotsa rijo ritriye ndziani zitrongo, ripara amba pvwa udziro mbapvi. Be, harumwa suku zinu jo pvanu, yo nde jitihadi rifanyao, harumwa hu. Ngambiyo tantsami namba tsi hale hale vavo, ritsotriya ndziani i consulat ya Marseille, hauzunguha namna ritsoshindana karisi badili nyumba, karisi para pvahanu wangina, be rende mbio ata ala kulli hal, rishinde risahilishe, rike karibu na maraya yatru watukufu wao, rike karibu na wao, ile washinde riwasahilishe, harumwa upande wa hezi procédure administrative, ne namna zo wa lazima nwaenshi, nfikira amba yo mengoni mwa zihamu za urais wa daula, na sisi nambio upande wo, simia Mwezi Mungu arike msaada hatru ju, ritalaka msaada hatru ju, ile rishinde rijibu ya mahutaji ya wakazi. Ha suala la mwiso, la ufunga umpango, message ndrini ikao ndo uitanabahiyo hakaya, walo kinyume nanyi, walo kinyume nezi, ngwa divulgueo message husumwa ye midji ndze no ma Comoriens lambda. Ha? Uraha watsuhuyelewa, watsuhushia ze informations za kilemengu, ha? Husu ye zadjiri, ya uka pvanu, omheyo, ompando wahe maesha madziro yanu yahe ya pvaha, oyi Azali, oyi Azali nde yaheze maesha, nde yabadili e situation yinu. Information hama nda izo ngazitsambaziwao ho midjini kisiasa ili ye mdzadze, ne mbaba, ne mapolisi, wazee makantsi nkandu, walo marengweni, wanikwe siasa iyo. Message ndrini wadjoka huyeleza hosoni mwa Wakomori, no wadzadze walo malahoni, kao wadunga ozi habari zinu, no wandru ikao, wakauzamba pvanu ndo walo Farantsa ngwapvehao ze information, ngwadjao, ngwawambiao enamna emaesha yabadiliha, sha nyinyi sirikali, mdjwambia Wakomori ndrongoo ndrini, harumwa le suala linu, hau funga ompango. Hana natsombia Wakomori pia, watsanganyihe pvwadzima na wasi, rutole wandru wa tsabadzao ndrabo na fitna, na fitna yo ndrongoo ndziro, rutsanganyihe ruwamilie dua, Mwenyezi Mungu awatahafifie. Mwenyezi Mungu awashukidzie mwa imani. Mwenyezi Mungu ajalie wakena kauli thabiti, waonyese Wakomori izo zikiriwo nazo kasikiri. Mana opposition yo haki harumwa demokrasi, harumwa ntsi. Yo ala kulli hali, ilazima ni pvwake waendesao, pvwake na warongoa amba yo mwendesao ratsondesa ndjema ndjema zaidi ya wanyu. Yo nde ala kulli hali, yo nde namna. Pvapvo wandru wandona ndrabo o fitna, fitna lodi pvapvo Mwenyezi Mungu alaani harumwa Qur'ani, harumwa amba ifitna udziro na namndrauwa. Mana utsongesa aja na ndrongoo ndziro. Be, owana wa maislamu, owananyatru, Mwenyezi Mungu atsuwatahafifia, na ruwatolezi dua, inshallah. Na ruwatolezi dua. Na ruwatolezi dua. Wadjo ripare pvamoja rifikiri. Mana, le djondo lini Mwenyezi Mungu atsukidza harumwa dunia wa mafiha. Izi taabu zini mtihani unu Mwenyezi Mungu atsukidza harumwa dunia mafiha. Labda wasi hunu rivolwa lo hau hafifu. Rivolwa hau hafifu rana wasalia. Pvapvo lazima ni rishukurie. Ringalie na rizitsotsifanya zomkalishe Mwenyezi Mungu radhi. Harumwa upande wu. Mana leo wandru wani waonyesa wamba labda Azali nda alizipvinga. Wakomori kafama. Wami labda yo ni aminio, na yo nombe Wakomori, ndari tsanganyisihe pvwadzima na muheshimiwa Azali Assoumani, mwana mshujaa wa Komori, mana labda waye ahikade u imamu mode talaliyo, namna avingao, rina twamaa amba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atsotakabali, ake labda ndo watsoshindao, atowe zi lidjondo lini, au rimnye Mwenyezi Mungu aya moto wazidua na wasi, rishinde ritowe lidjondo lini, likamba lireme ntsi, harumwa Komori yatru, rishinde rilitowe. Yo ngami wandru warumwa ba ida alitia, labda waye, mengoni mwa wandru Mwenyezi Mungu awahasibu wadjo risaidie lilawe. Na pvapvo, waye kakentsa pvere mindru, mana ka wandru kakentsa asumia Mungu. Na namna humia Mwenyezi Mungu, nde ini retia ndziani i Plan Comores Émergent. Nde ini retia ndziani, renda ombiyo, risaidie harumwa dialogue public privé, riparena na ma commerçants, na wana mashujaa wahe akiba ntsini, rifanye namna ripange ya mashawiri, yatsuka umufidu, ili rishinde ruwane na indzaya, ruwane na zitambu za ligashi, ruwane na utambu ubure, ruwane na inamna ritsofanya uta pvwasike pénurie harumwa entsi. Iyo nde zidua azitowa na zitrendwa azitia ndziani. Iyo nde namna rifanyao leo, rendre mbiyo, tarishinde, na iyo nde yaitsa harumwa lidima, zi projet alio nazo harumwa ulozi, rishinde na zi produire zi importer Komori zinyama, nyama zilao Tanzania, zinkuhu, na zo zilao mweze, rishinde rizi produire ntsi jubani, mana pvo nde rawana na lidjondo lini, na waye asimia Mwenyezi Mungu, pvamoja na ritsanganye na waye, awane na lidjondo lini, hahumia Mungu, bei namna ndjema, nde hufanya ini rizifanyao. Rihire wandru wadje harumwa tourisme, risi harumwa agriculture, risaidie, riproduise zi maadini pvapvo. Pvona kakarisishinda, raya produise pvanu mana ibahari ya ntsi yatru ya shashi, au tasetso shindo ruforme ya ma wandru wa lazimu, rifanye jitihadi na ili harumwa coopération, rifanyao leo. Rifanye namna mba risi shushinda rishirikiana na Watanzania. Na pvapvo harumwa upande uwo, harumwa sukuru ya utsosinya mikataba misinji, itsotsongeso mishirikiano yatru na Tanzania hiye hadju, rishirikiana na Mozambique. Mana risujua ma ntsi jirani, kati tukamba rishinda. Upande wa mshirikiano wa hatru ni Tanzania, harumwa hindri, harumwa mva wa dima, harumwa ulozi. Miva wa pia, harumwa miva pia. Harumwa lidima, harumwa e-commerce, mashallah, harumwa e-sécurité, harumwa unono, ile rishinde, rihafifishe. Itso hale pvanu hau yo projet. Mois de juillet pvani bi idhnillah, risimia Mungu ratie mikataba yo mihono yahe comité mixte ya handa ya Komori ne Tanzanie, ile rishinde ripare uhafifu. Sha zitaabu za Wakomori, rangu he swiha, ta ese tsoko, insha Allahu, mana karisenda ratsaha tu de swiha Tanzanie, be muona mba rais wa idaula atia ndziani lapitali rimio Mungu, insha Allahu, ike opérationnel avant yahe 2024, hazi nguvu za Mwenyezi Mungu, ile lode lidalao mufidu lendza mradi, be en attendant, risitia ndziani. Bo kala. Ze coopération izo, ili maudu ridjuwe ri échange upande wa madoktori na ma. Pare ri échange upande wa madoktori, be tawo wade, wandrao. Wapare peut-être zika wafifu rentsi cadre, ridjuwe namna wendrao, ni Wakomori wasina taabia. Pvapvo, ntsohambia mba. Ngaromba Mwenyezi Mungu rike apvo riwoneza ndrongoo izo zifanyishe, insha Allah. Risimia Mungu, insha Allah. Na pvapvo, yo de namna ya huwana. Huwana, de hufikiria imeso, na hufanya zo rupwengao. Pvani crise ini yadja leo, ini ridzubia. Zini ratia ndziani, zahe garantie, fonds de garantie. Rizitia be, idaula isitia ndziani wadjaona un grand fonds de garantie, na mazirika ya zibanki, ile rihafifishe meso mwono harumwa conseil ya pvira. Zibanki zatru, zivungudziwa, ziregwa en charge, zigarantie, ile wahafifishe harumwa zi hupara mapesa. Iyo de mana rahambia ba kahwasi improvisation. Izinu ndrongoo zilo permanent, politique permanent. Rifanya rilaudza harumwa upande unu. Ripanga ne fikra ya ukamba igarantie ini isilawe harumwa daula, be ilawe harumwa shirika, litsotiwa ndziani na mapartenaires yatru, na zibanki, ile ritsongese ya macommerçants, imeso harumwa hutsaha ya mapesa wadjowa maadini, na zo za lazima zirumishiwa économie yende mbeli, ziparwana na garantie. Monsieur le ministre, karidja mwomva uwo, d'après informations rilo nazo shabakati la internet ya, ze conteneurs zilo na ze produits carnés, bimaana ze produits congelés, za isa za waswili hunu Moroni na Ndzuwani, ngazidjo utoshiza Wakomori, yahe diaspora ya Baraka, ne mashuhuli yahatru, harumwa mwezi wa juillet, août. Sha septembre, octobre, kawana ukaya mba hindru, ngedjo hisa. Donc, yapvo, nge lazimu ha haraka, yaani, pvatsike mziyo sha haraka, mredjeze mba, mredjeze ha haraka. Parce que eze conteneurs ho hagiza, zinu za hadja apvaha ngizo à peu près 63 conteneurs za produits congelés. Izo ngazidjo hisa dans 2 mois. Ehe. Ye août, septembre, octobre, wakati wa manga wadjo enda zao. Ngaridjo ka uyenshidje. Izo ketsubidi zimuhime randzi, se randzi nge wambe ngamna se commande. Naam. Ngamumakinisho kabina twamaya Mwenyezi Mungu. Be nga ntsifikiri tsena, amba waziri wahe akiba ne biashara mwananya Ahmed Bazi, omtru ikao amba aka harumwa chambre de commerce, omtru ikao amba wedjuwa namna wabahazazi ya ntsi pvanu waenshi waendeleao, ntsifikiri amba zihadhari izo pia anazo shitwani hahe. Na waye ha uadilifu wahe numdjo nao, na mze Abdou Shafi kama msudjo amba wo banquier avant ya huka waziri wahe mali, ala kulli hali, ntsamini amba wayelewa amba pvoka i réserve, wandru commerçant we anticiper. Pvapvo ntsamini amba wandru wawo ha hikima yawo ne akili yawo, wandisa wa anticiper. Ne pvo iliyo amba zi maadini yene yadja pvanu, ala kulli hali, Wakomori watsu yarumia, watsu yala, na wo matajiri yatru watsu para ezi faida, wo wadja ona wo wana hikima, na wo wadjuwe namna ra wa accompagner, na hamna banki zilo no tayari za wa accompagner. Ntsaswira amba pvanu ze commande wazilancer. Be msudjuwa tsena, iharara ile dunia, harumwa zi transport, mweze transport. Pia, ah oui. Pvapvo zi aléas zo kazilawa, sha ngami sûr que ka zi namna o dialogue ilo nasi nawo, namna waelewa o zitaabu zirema Wakomori, ne namna dunia ifonctionne, wakati unu, ala kulli hali, zijitihadi zofanyisha, na Mwenyezi Mungu atsori. E politique ya diplomatie au niveau yahe transport, wimeneo apvaha par rapport yahe crise yahe transport maritime surtout, ngofikiridje harumwa mva wu? Pvanu i crise yahe transport yo ireme dunia. Juzi tsikana mndru wa shi Marekani, commerçant, aonanyesa amba atsaha conteneur, ati uvamba coton, ina afanya mezi 6 da kwepara, Nepvo ipara wakati yakonda te waswili pvanu yakotsaha yende, ifanya mezi miraru. Yo nde Marekani. Pvapvo, mndru atsaha Komori hunu, avingi conteneur na rikubaliana amba katsina wangu. Zungu katsi nyangu. Katsi nyangu. Déjà hao wandru walo na zintsi nda ndipvo apvo, sambeka wasiriliyo na zintsi nda ngatiti be, ala kulli hal, Mwenyezi Mungu walipvo apvo nde Mwenyezi Mungu watiti. Na wasira sa, Mwenyezi Mungu kaparo rilashe, wala kana urilashe, insha Allah. Mana wasuwa tsi nyangu. Watumivu wahe, na si karisi miya katsi nde hahe. Na yatsorisaidia mana Makomoro Maislamu, wo wa mtru wa mwamino Mwenyezi Mungu wa harumwa, wasilinda, wasimia zirehema zahe na Mwenyezi Mungu kana hurudala, insha Allah. Bwana Waziri Dhwahir Dhul Kamal, ngawe na dakika ndzima ya urongoza wa Komoro, hudjumwa ye mahadisi ra yadunga hadisi pvanu ndasi nawe, hudjumwa ye masuala rahuzisa, na ngarombao Mwenyezi Mungu, ula pvanu, na ukale lo djumwa, ngarombao Mwenyezi Mungu ye djumwa kabili, eka uhundri hapvanu ntsi dju, insha Allah, ridje ompango unu wo udje wende harumwa lugha ya Shifarantsa, ikao ngaridjoka pvwadzima ne Alwatwan pvanu, mwana Makemba, ngaridjoka pvwadzima sinaye, ili ripange mpango uwo. He namna inu wiyo, he lugha ya Kifarantsa, hudjumwa owa wananyasi walo pvondze, wadungao Ishifarantsa, wadjuwe wazidunge. Enge, bwana waziri, ngauna dakika ndzima ya uhashirisha owa Komoro, hudjumwa ihawa jimla ivumao harumwa idunia ne ntsi kamili. Marahaba. Naam, Mungu atsorentsi na mota idjumwa ya kabili, insha Allah. Ile rishinde ripare nafasi na karizi para rike pvwadzima na Komori. Labwe na omana yo ndrongo ndjema, ondro pare na nizao. Sisi na ala kulli hali za kuambia wa Komori. Be wa Komori waelewe amba ridja duniani pvanu, na Mwenyezi Mungu asirishukidzia mitihani. Ne mitihani yo, yo haki rishukidziwayo. Ne mana rakoshukidziwayo ile rifanye ngema. Rifanye ngema. Na hufanya ngema, wasuhenda mbio, wakati tsoka mitihani yeshuke rinahanisidze, ripange imeso. Ala kulli hali, tsi nyangu. Mana djeli zika nyangu, watsoka ntsi tajiri, tu, beka watsoka na maskini. Be, wasi, risamini, amba inamna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aribaba djezi na ema zahe. Ne namna rimshukuriao. Ne namna rilio tohupara pvasa pvani salama ne amani lo harumwa entsi yatru. Rende mbio risi ya handa harumwa emitihani ini rimsubirie Mwenyezi Mungu. Rielewa amba zila ha Mungu, zenda ha Mungu. Rielewa amba neka risubiri, rihapvwa moja na Mwenyezi Mungu. Ritaweli fitna, mana fitna yo ndrongo ndziro. Be tsena rikentsi pvamoja, ripange, rifanye namna amba hata zitaabu zini rizipvungudze ileo, zini rarongowa zijitihadi rizifanyao, usoni mwa Wakomori pia. Warenge ufuvu pvanda mwana. Mana Wakomori leo naka wakubali wasilipve taxi riali 300, au 30, au walipve ligashi, wasifanya jitihadi, mana ntsida zo kawasina zo, be wasifanya. Waelewa amba jitihadi yo, ritsoshinda, neka rikubaliana rielewa, amba narifanye, be narikubaliana tsena amba ishahula lazima nirishilime ntsi dju pvani, lishimbi lisirenge tsena Tanzania, inyama ya nyombe lirenge ntsi dju pvani, mana ritsoshinda, Ndzuwani ho nyuma keli risifanya jitihadi uka wasi mdru katsina nyumbe Ndzuwani, morde tali lolidzia washu para djengi ntsi dju pvani, morde tali zitamati riparo nyengi ntsi dju pvani, morde tali zangina zifirto djuwa risipare ntsi dju hatru. Pvapvo, nambe Wakomori mana risikane, rifikiri, risitawe fitna, la hurumanisa, la hurubabanyisa, la hurtia harumwa ndzia za huremana nkode, amba kula mdru atsake mfalume, be Wakomori wasi pia wafalume, na Mwezi Mungu aripvazi neema zatru, kawasi mdru tsu mfalume, mlozi wa mfalume baharini, mlimadji wa mfalume malavuni, maso wa mfalume harumwa chantier yahe. Mwezi Mungu aripvazi neema yo rishukuriye, ripange namna amba wana watru beso wahidja, watsola ndrovi ya Shikomori, watsola nyama ya Shikomori, watsola majo yafanywa Komori, zifi kartso zikomande Brazil, no wakati kama jo jasikwa pvani, pvo rilidziwa, zende Brazil pvo jo rilidziwa zo pvani, ala kulli hali, zo ni zifaliki za urais wa daula wa Komori na tafadhali, rimsaidiye, rike pvamoja, rimmakinishe, zifaliki rasitia pvandre nazo ndziani, wasi wana wa Komori, oritsoshinda, mana wande waside, wande mwaridzaya, wande mwaripanga, Na zo ritsofanya pvanu tsorifai, hasontsi pia, inshallah, zifane na watsodjao, biidhnillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba, marahaba, wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya. Marahaba, nyontsi pia mwastahamilia ha udunga wo mpango makhsusu, mpango ikao mkawadzima ne waziri wahe ezi habari zo pvondze no mshirikiano, bwana Dhwahir Dhul Kamal, ikao hatsantsauwa ye masuala yontsi pia. Ngarombao Mwenyezi Mungu amade namna ramonesani pvanu ridje rionane nanyi ha zema, ike mauti iripva nafasi, bo Mwenyezi Mungu yadjo udjaaliya ye djumwa kabili, insha Allah, rike pvwadzima. Ndasina ye mwananyasi Kemba, mtrangazadji mhuu wahe Al-Watwani, ikao ngaridjo uyendesa mpango uwo ha lugha ya Shifarantsa, ili rike djumwa uhashirisha na uamini uwa Komori ya ukaya ezidjiriyo harumwa ye dunia nge ladhimu wandru wazidjuwe, ye mbaba hatru yatsusoma, yarilela no rasoma, ye mdzadze hatru yatsusoma, no yarilela rasoma, ye mdjomba hatru yatsusoma, no yarilela rasoma, rishinde rimunishiye ezidjiriyo harumwa ye dunia, nasi, na ritawe fitina, fitina, hauka uwo ndo mwinyi utriya nkodo harumwa ntsi fitina. Enge, andhani ukaya yo ndo risala nkuu bwana waziri Dhwahir Dhul Kamal, ikao hawanisa ndrongoo ya makinishe wa Komori, hudjumwa le suala no mwonano wahatru si naye leo. Na uhakikisha wa Komori ya ukaya ezadjiri uhusu ze miliari 5 na milioni 500 mapesa ya shikomori ikao ye sirikali waitia, waitiniya shiunu hosoni mwa ze banki ne matajiri, ili matajiri watru wende wahule taka ili ridjerike ha umakini, ila tsi improvisation. Sha ila siasa ikayao, ye raisi wahe daula ne sirikali yahahe, waitia ndziani, ngwadjo uhimiliya ye mabahazazi wahe ntsi yahatru, ili ritsife ha ndzaya. Watsi keshi djo upvuza pvanu ntsi dju. Yo ndo farki ikao ye raisi wahe daula haitia ndziani. Dhul Kamal, waziri wahe ze habari zo pvondze no mshirikiano, yadhwaminishiwa ulemengu wa kiarabu, hazipvenuwa pvanu ndrongoo ha uradji. Enge yapvo ngaromba Mwenyezi Mungu ridje rionane nanyi ha zema. Nyinyi mlio harumwa studio 55 randzi nda iho mkazi harumwa ye radio Nukta FM, nganyao mrongozi, nganyao antenne wakati nda unu wo, nana waridungao ikao ndo ma administrateur wahuu wahe site nkuu yahatru ya habari za Komori, rimnikani ye mapicha ili myatsambaze harumwa ulemengu na ye shabakati la internet ya wakati unu. Hamade namna mzidungao ngwapvehao ze habari zinu harumwa ye interview exclusive ikao harikubali ya leo, bwana waziri, ngaromba Mwenyezi Mungu ze ndrongoo zinu zidumu. Hosoni mwa ye mawaziri wontsi pia wabuwe miwango yahao hosoni mwa watrangazadji ne ze media mbali na mbali, ridjuwe ye namna ya udjuwa, ridjuwe ze fikira walo nazo, izo wafanyao, ne ze fikira walo nazo, wazitriyao ndziani, wa Komori mdo zidjuwa daima, haini wakati ze ngayo za ye mawaziri mdo djuwa izo wo wafikiriyo, hauka wo kwatsufikiri he malaho yahao, ngwafikiriyo he maesha yaho wa Komori jimla. Ro walo pvondze, ro walo hundani. Enge ngarombao Mwenyezi Mungu mtukufu ridje rionane nanyi ha zema. Ala barakatillah.